My people, una know say our copycat Juju Austin, when e see our beautiful Queen May unto our MD don knack am another banger. Juju Austin come begin dey run kitikiti, dey run katakata. Juju Austin wey we no see for online come dey find wetin e wan do when e wan take show face for the online again. Wahala no be this, because anything wey Queen May do, e be like say e dey shake e heart. E no know wetin e wan do again. E go come begin dey waka dube, dey waka kirikiri because of wetin our Queen May don drop out again for the social media space. You see as another person matter go kpai Juju Austin. You see as our beautiful Queen May matter go put Judy Austin for inside the pre pre. How you no go just mind your business like this, or just try dey your lane small for where Juju Austin go begin dey find our beautiful Queen May, dey waka dube up and down. Wahala no be him be this one. Queen May suffer dey her lane, dey do her things, but no, Juju Austin, e go dey monitor am dey go. Monitoring spirit, secretly monitoring our Queen May up and down, step out and step in. But make we let you know, no matter how you dey monitoring this woman, this woman don made, e don even pass you, e no even see you, whether you even dey exist at all, e no even reason your matter. If you like, make you go kpai for inside her own matter. Na you come sabi, because this woman, e just dey do e own thing dey go. Na person wey e no dey move, e no dey move by your own jeke. Una no see say wahala, wahala too plenty. No be small thing o. May Edochie, wey we all know, the one wey e dey make us dey happy, dey put smile for our eyes, our faces. We are always happy for our beautiful Queen May. At the end of the day, Juju the copycat, copy copy woman, e go dey follow our beautiful Queen May bumper to bumper, up and down. Shey na wow, you never see something. Since May matter no wan let you remove for your head, e no wan let you remove for your space. Na just the beginning of your failure be that one. Because this woman no send you. You no look am like person wey no send you. E no send you, e no send your papa, e no send your mama. Our beautiful Queen May no even see you whether you dey exist. She just dey do her thing dey go, dey make herself dey happy. That is what she is doing and what will put food in her table and her children table. So what else again as a human being wey person need? Na the only thing wey person need be this, so nothing pass am. But Juju Austin na the jealousy, jealousy woman wey e dey waka dube, dey find our Queen May dey go over jealousy, jealousy. Jealousy, jealousy wan kpai Juju anyhow because of Queen May progress, because of Queen May dey catapult up and down. Jealousy wan pull her down. Una no dey see matter. Na wow, e get as e be o, e get as this Juliana and Juju Austin take dey. So you no like progress of another fellow woman. Wetin you come like like this? You no like to hear good news of another fellow woman as she just stay dey dey do her thing. Wetin you come want for her like this? So na to hear bad news. Na so dem still dey see people. Na so human being be. Chai, which kind person Juliana even be sef? Which kind creator she even be? Where you even come out? Ha! This one dey shokolize our bum bum. When we come begin dey see things for Juliana abi Juju Austin hand, our beautiful Queen May no even send you, no even see you. Her own thing na to make herself happy. Up till now, our Queen May still dey make herself dey happy. Na im you come dey raise your head when e be like say e no fit stand for one place, dey look for our Queen May up and down. No be yeye be that, no be juju be that, no be wahala be that. Na wow, e get as e be, my amazing people. Nothing wey person no go see for Juju Austin kelekele hand. Queen May na im suppose to even dey do wetin Juju Austin dey do. But yet, this woman no even send their bum. E no even care of wetin dem dey do to her. She just dey do her thing dey go. Una no see say Judy Austin mind no go touch ground. Say na wahali person na im Juju Austin Ekwesu be. Because if you no be wahali person, how come you dey monitor our beautiful Queen May up and down like this? You no go face your wahali, face your matter, leave the queen alone. Yet Juju Austin dey monitor the queen up and down. Chai, what kind of person is this? If they give you, if May get any brand deal, you go go there. If May sit down, you go run kitikiti, run katakata. They don see you for there. They born you with male. You never see beautiful woman before. You never see industrious woman before. So wetin dey kpele you for inside water like this? So na jealousy wan kpai you, Juju Austin. Jealousy, jealousy, enviness. Our beautiful Queen May is making it. Our beautiful Queen May is being loved nationwide. That one dey ring for Judy Austin head. E dey pain am, na make am dey buy fake people. E dey buy a lot of fake accounts so that they go think say people love am too. You see the competition, the way Juju Austin dey really dey do compete, compete. Nobody love you, nobody send you. Because our beautiful Queen May is being loved all over the world. People love that woman. People like her personality. People like her hard work. People like her industrious handwork. Yet, Juju Austin want to buy because of our Queen May. You never see something. As I dey always dey tell you, you got to learn. Juju, you will learn. You got to learn in the hard way. You just dey start. Ah, you want to be like me? So because her MD now don dey put me for everywhere. E just dey pain them. E just dey pain them anyhow. Una see am, the picture that made Mr. Obasi to review that albino children emergency. E pack the come out. Say na im children be this so. Who never know, make e come know. Because of this, ah, may matter no let am kpai you. Because as it is like this, another person matter can kpai person. If care is not taken, if you not use your sense, wetin be all these ones? Where you for see our beautiful Queen May? Why you no wan let this woman drink water, draw cup? Mind your business, you say no. Follow your way, you say no. Say na May, na im be the person wey you wan dey follow back to back, bumper to bumper. Wahali na im be this. Wahali, wahali. My people, no be small thing.